Mama, ufila njani wena queen yenkonjane ezofaku? Sana mandilungisa ukuhlala kokuqala. Ayithetha nawo ngilungisa ukuhlala. Yabona mosise studio sase SABC umhlobo wenana FM. Hayi sana ndiva kamandi gqitha. Spirit of Mokwezi siphila phakathi kwami. My producer Edgar and also Chabalala basenza abantu into ndifuna ithetha qha into yokubana nokwezi izinto ubukade usifune ebomini bakho ndizasifezekisa noba ndizifezekise njani nazo yokuqala uyayazi le nto izawuyenza busithi mandiyenze ulele esibhedlele lento ka-oncology eLivingston kodwa ndinethemba into yoba kuzawulunga ngoba ndifuna abalandeli bam bayithengele sithi ndenzela for bona ngenxa into yobana bana besithi producer lesithi ngoba thina siyamthanda. Ndavuya kakhulu mani. Injani ingoma? Ingoma imandi gqithi. Nesingi sokuzefu nesingi sakwantu. Iyathetha inemfundiso inemeaning. Into ebaluleke umuntu makayimamele qha. Zama ukuthi mani siva kamandi. Asichitha ngaxesha njengozohlala nje apha. Into esiyenzileyo siphumele imiphumo emihle. Bulala kuba bonke abantwana bami benkonjane ngoba ngithathe isiphetho sami ndaza senze ndesithi kambe ngicela abantu bangaphandle ngoba qala ngifuna ukugquma abaguli bami. Bulela even nakumanager yami usonwabo nokuhlola because is my manager. Into yobana ndithi ndawukuthi athi ndithi ndawukuthi athi sawuba ukuthi uzungadina ke mntasekhaya. Bulela nakuwe nokhwezi ndawuthetha nawe izinto zenzeke ngoba wena iliso lakho lelo khozi apho ukhoyo uyayazi uba kuzakwenzeka ntoni kodwa ndifuna wenze nemangaliso bonakalele sithi ngena kumazwe ngamazwe. Ndithembe wena ke nobuhlwele basekhaya nobuhlwele bonke bulibango phakathi kwegazi lam. Cama